amiguitos de youtuber, hoy vamos a estar mostrándoles slime, muchos slime. Hoy tenemos este de aquí, color, este color, está re lindo. Después siguiente, yo le voy a dar slime más. Este está muy bueno, tiene pelotitas, si ven, están súper chulos. Abrir otro. Bueno. Cerralo. Este vamos a guardarlo porque no puedo, porque tengo que grabar esto. Después, este lo guardamos acá, muy chulo. Y después siguiente tenemos este chiquitito. Este Mi chiquitito favorito. está súper chulito. Parece chicle y bueno. Miren lo que está súper chulo el slime. Tenemos un montón de slime. Bueno, guárdalo. Vamos a seguir con el vídeo. Acá tenemos otro. ¿No es cierto que está súper chulo? Sí. ¿Te suelta enseguida? Sí. ¡Wow! ¡Qué lindo! Muéstrale cómo hace la burbujita. ¡Wow! Está re lindo. Está súper chulo este slime, chiquitos. Bueno, ahora vamos a sacar otro. Ando a buscar otro. Sí, voy a buscar otro. ¡Wow! Miren, qué lindo. Con chocolate, parece. Este es de chocolate, si ven. Es de chocolate así Pero no dulce se de come. leche. No se come, chicos. No, no se come. Está súper lindo. Acá vamos 4 slime. Ahora vamos a buscar el otro. ¿Cuánto por ahora? Este me fascina. Este está re lindo. También me encanta. A El ver, celestito. vamos a mostrarle a nuestros amiguitos. Es celestito, si ven. Este celestito, si ven. Súper chulo. Me encanta. Bueno, este lo guardamos acá. Acá llevamos 5, chicos. Y el siguiente es este verde, si ven. Ay, ese Verde. me encanta. Es re lindo, no sé por qué, sí. Súper chulo. Es el más blandito. Es el más blandito y más lindo. Ay, mira, pero parece pochoclo. Me encanta. Este no es cierto que es de pochoclos. Sí. Es de pochoclos. Lo guardamos acá. Ahora voy a buscar otro, amiguitos. Esperen. Y ¿hay es más? el último. El negro que me encanta. El último es el negro, sí. Me encanta a mí el negro este. Por ahora tenemos poquitos, pero en el siguiente En video el siguiente vamos a video traer vamos a más. hacer más slime. Y tal vez hagamos un video haciendo un slime. Ajá, tal vez podemos hacer un video haciendo slime, si los da el tiempo. Y recuerden dejar un like. Ajá, si pueden dejar un like. Bueno, Bueno, todo, a nuestro canal. y todo esto lo trajimos los vino en esta caja que pedimos de correo, ¿no es cierto? Los vino en esta caja de correo. Nosotros lo hicimos el slime. Bueno, amiguitos, miren todo lo que tenemos. Si quieren hacer otro vídeo con más slime, suscríbanse, denle like y no olviden en los comentarios poner si les gusta, cuál fue su favorito. Y mi favorito fue este. Y no olviden activar la campanita Ajá, de no notificaciones. olviden activar la campanita. De notificaciones. Ajá, para si nunca más Te perdés un video de Ajá, nosotras. nunca más te vas a perder nuestro vídeo. Así que,